Méngkésunam Mising agom poriné ajon kídar, popé noluk kolopé ngok asin aséngém saglík gela silo nolum lukan bipé médung, noluk ankado gomlam aralokké néboém kapédémpé taukan dakji, édémpiné important né, odokké gíkan né, question okké nolum lukan bipé médung. Gomlam aralo dégé dung, odo aradok silo nolum ngo nébodok gíkan né taunam ékkong lukan bipé médung. Sémpé tauyé, kaíkké binam boné nébo kídíbém abu élang ané nébopé allentoka émna. Boné nébodé okkoné? Ubhoy linggo. Ngolu baumko kindak, abu nébo pulinggo, ané nébo strilinggo, odokké boné nébo ubhoy linggo. Supak ubhoy linggo, boné nébokké bíldé éna kaíkdo, guré, menjé, aso, sira, soben, situm, sibé. Supak guré émmílo ngolu nédém okkom dakji, milboném okkom dakji kinma, guré émna kindan, édémípé menjékdém, émgalo aiyopé tatmila tatlangka, odok ankado sinda, sé taunam sém aiyopé mémila poka polang. Kapéna mílo, léko léko mílo tulat nébo matto gomna gíyé, édém lédigampé nolum supak lubiyé na ngo. Sé lutung, boné nébodém abu nébopésin allentoka, odokké ané nébopésin allentoka émna. Supak gurédém, gurédok abu nébodé layém ané nébodé okopíyéji, édém kapolai. Abu nébodé gurédém rébo émdo, odokké ané nébodo réné émda. Édémípé menjékdém abudo jégbo, anédo jégné. Odokké asodém abudo sobo, odokké anédo soné. Édémípé siradém abu nébodo rébo, odokké ané nébodo réné. Ako sobendém abu nébodo benbo, odokké ané nébodo benné. Odokké situmdém abudo okkomyéné tumbo, odokké anédo tumné. Édémípé sibédém abu nébodo bébo, odokké ané nébodo béné. Mugyaro dungdé béné, bébo. Édémípé aru dégo nébo dung, léko léko mílo, édémpé boné nébodém abu péla, anépé atkantoka émna lumapé, tulat néboko attoka émnasin ankado biyé. Émgalok annipakdém, ai kangkanpé ménggam mílopak, aropé aidopé ankado atlayé. Sémpésin biyé, míjing, míjingdok tulat nébodé, míjingdé abu nébo, odok tulat nébodé mattoka mílo anédé matpayé, míjing miné, yangné yagbo, kibo kiné, tébo téné. Ngolu yagbodé okkoné, abu nébo, yangnédé ané nébo. Édémípé kibo abué, kinédé ané, tébodé abué, ténédé anné. Ako édémípé léko lékom sémpésin akke dungdé. Mendari ané, mendari abu. Takar ané, takar abu. Sormon ané, sormon abu. Simon ané, Simon abu, odokké mimé, milong, néng, milbong, édém kindagé, mimé dé ané, milbong dé abué, néng dé ané, milbong dé abué, éso, míjíng, ko, konéng, miyum manggom mímbír, édé annyi dokké dé yamé. Odokké tato, yayo, nan, bap, yo, bao, yai, mom, kai, mamo, bíro, bírné, bai, manggom mém, magbo. Ménggésunam Mising agom poriné ajon kídar, ngolu Mising appíngé Mising o dagbom sinda, Samuguriangé dung, Tamaré dung, Dello dung, Moyingé dung, Oyané dung, Paglo dung, édé appídé, aké dungko dakko kídído, aké agomém angu angupé ludak, émgalo, édé appídé mé ngolu kinpayé. Kapéna émyémílo appíngké légangé molusula, angkaro taunam kídém taiyé. Pagro pésin tatpéma, Moyingo pésin tatpéma, Oyano pésin tatmayé, Deluo pésin tatmayé, Samuguriango pésin tatmayé. Émgalo appídé mé molusula, nolum tauyé. Édémpila ngolu agom kídídém appí dokkemé ngolu molu moyarsula kinna dunam dé aidak. Ménggésunam Mising agom porin ajon kídar silo nolum, angkadok gípéné ajjoko, model question okké nébom kapénampé taukandakji, édém nolum lukan bito, sém tatgela nolu angkado aikangkanpé allaipé émna ngo médung, kapé émyémílo, sarang sokké gíkandak, sém noluk légangé balen gela important né nébo kídídém balen gela nolum lukan bidung, émdaggom sinda. Aigésin, sémnang aru bojérungko dégédung, édém bulum tíkum sugela, balen gela, nolu porilangka, odo nébo taunam gímílo, akosin anmapé dulamadopé, appídémé alladopé, kinna dunam dé aiyé. Émílo, siloké ngoluk class sém soggo lépola boi, odokké lédupé, ako ríksuko émna lugela, silo ngoluk class sém mépodubong sa aipé.